Jɔ̱ɔ̱n gɔw nɛmɛ duel Kuoth da̱ŋ bärɔw tin te kä Ecia. A puɔ̱th kɛnɛ mal tekɛ yɛ mi bä kä ram in te thi̱n, kä ci kɔŋ te thi̱n, kä bi ben, kä bi ben ɛ ben mi bä kä yiëë da̱ŋ bärɔw tin te nhial kɔm kuäärädɛ. Kä bakɛ kä Yecu Kritho in la neen in ŋa̱thkɛ, jɛn kɛ nɛɛni tin ci li̱w kä kuäär kua̱r ɛ wec muɔ̱ɔ̱n. Kä jɛ nhɔk kɔnɛ, kä cɛ kɔn luny rɛy dueerikɔn kɛ riɛmdɛ, kä cɛ kɔn jakä kua̱r bööthä palä tin la̱tkɛ Kuoth ikä kɛnɛ gua̱a̱r. Kä a gɔɔy kɛnɛ buɔ̱m kɛ kä Yecu amäni cäŋ kɛl inɔnɔ. Nɛmɛ ɛ jɛn nɛnɛ jɛn a beni kɛ pua̱a̱r kä bi waŋ diaal ɛ nɛn amäni nɛy tëë ca jɛ yiɛth. Kä bi duer wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal yɛ kɛ jɛ. Kä bɛ lɛ tey inɔ, tey inɔ inɔnɔ. Ɛ ɣän ram in jol kä ɛ ɣän ram in jɔak. Ruacni Kuäär ni Kuoth mi te thi̱n kä ci kɔŋ te thi̱n kä bi ben mi leny buɔ̱mɛ ti diaal. Ci ri Kuäär mi di̱i̱t. Haleluya. Gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Baibol ca kuën kɔn ɛ warɛgak Jɔ̱ɔ̱n ëë ca wä nyuɔ̱th jɛ wi̱i̱ dulä kä Patmos. La ja kuën ni ciaŋ mi la kuën kɛ Baibol kä mi cia kuën bä ciɛ kɔn liŋ ca kɔn la di. But go̱o̱r bi ji̱ du pal piny kɛn thiaŋ mɛ kɛ liɛŋdɛ. Jɔ̱ɔ̱n ɛ ram kɛl kä jak Yecu Kritho da̱ŋ wäl rɛw. Cɛ jal kɛɛl kɛ Ji̱thɛ ni gua̱a̱th ɛ tuɔɔk Ji̱thɛ la̱tdɛ thi̱n. Ɛ jɛn jak kɛl in kɔ̱ny ni jɛn kä jɛn jak in nhɔk Ji̱thɛ jɛ. Min ci Ji̱thɛ ruac kɛ kui̱dɛ kä Jɔ̱ɔ̱n Gospel. Ala warɛgak Jɔ̱ɔ̱n in cɛ gɔ̱r kɛ thuk Kuäärä Kuɔth ci gɔw ti ca lat kɛ kui̱ Yecu Kritho ciök jɛ rɛw wi̱cdɛ kɛl. Kä thuɔ̱k buɔk lotdɛ ɣöö ci Yecu wä ruac kɛ kui̱ Jɔ̱ɔ̱n ɛlɔ̱ŋ. Ɛn ɣöö cɛ la ɣöö tiɛɛkɛ ram mëë cuŋ rɛydun mi ci dee li̱w a kenɛ Kuäär Kuɔth a kenɛ jɛ nɛn. Cua kul wee lat ruac ɛmɛ kɛ kui̱ Jɔ̱ɔ̱n. Kä lut ni ŋuön ɣöö ci Jɔ̱ɔ̱n bi li̱w. Yecu Kritho rietdɛ laarɛ a jɛn ku kɔn lɛ ben jek kä nyuuthɛ. Ɛn ɣöö ci Jɔ̱ɔ̱n bi li̱w kenɛ Kuäär Kuɔth nɛn, ɛ ɣöö ci Jɔ̱ɔ̱n bi li̱w ɛ ka̱n nyuɔ̱th ciaŋ in ci wä tuɔɔk kɛ ɣöö Yecu Kritho nhial kɛn min bi tuɔɔk kɛ luny jɔk rɛwdɛ kɛ min bi lɔ tuɔɔk kɛn ɛ jɛn ciaŋ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. Aleluya. Ɛ jɛn Kuäär ɛ lat Ji̱thɛ jɛ ɣöö cɛ bi li̱w ɛ kenɛ Kuäär Kuɔth nɛn. Baibol nyuuth gɔ̱r Jɔ̱ɔ̱n ɛ kɔkɔr kä mëë ca pal. Jɔ̱ɔ̱n mëë ca jak diaal mëë ca kɛ näk. Cua jɛ go̱r ɣöö ba jɛ näk bä kɛ ɣöö lo̱k ciöt ɛmɛ mɛ la ciöt Yecu Kritho in go̱o̱rɛ bä la̱t yɛ kɛ wäär ɛmɛ. Aleluya. Jɛn tëë ciöt ni pay nyir ɛ tok. Ca nyir ɛ tok ɛn wäŋɛ. Ni cieŋ ɛ ci ji̱n ɛ wä nhial cua nyir ɛ tok. Aleluya. Cuɛ tekɛ nyir ŋuan kɛnɛ lo̱k ti ŋuan. Kɛ ji̱ kac ti ŋuan ti lat kɛ cak cak kɛ kui̱ ciöt ni mɛ. But ken kɛn ciöt ni tin wä ba jɛ lat. Aleluya. Ken kɛn ciöt ni ja̱ wä bɛ ciöt kä kɔn generation ni mɛ. Cɛ tekɛ rut ti ki̱n da̱ŋ rɛw wi̱n run wä rɛw lat kɛ jɛ. Na generation rɔ jiɛc bɛ lat kä bɛ tekɛ lo̱k kɛn nyier duŋ ci kɛn a kɛ cuɔ̱ŋ. Ci kɛn a kɛ cuɔ̱ŋ. Mëë ca ciöt Yecu Kritho go̱rɛ luɔc ca bi lat kä Jerusalem cu riɛɛr jɛn. Kɛ lät ki ti ga̱a̱c ɛ naath kɛnɛ nyuuni. Dɔ̱ŋ mëë ca jak diaal näk. Cua go̱o̱ri ba jɛ näk. Thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi läŋ kɛ jɛ kɛ näk. Cua jɛ ka̱n cua jɛ pal. La ma yual diaal ɛ wee i̱ cɛ lia̱a̱k luk cɛ luk tuak thilɛ mi luk tuak kɛ jɔ̱ɔ̱n wä rac ji̱ tuak luk ɔ. Tuak diaal i̱ moc tuak kɛn ɛ yɛn ɛ lɛ̈ɛ̈k bä mi ya kuɔ̱ŋ mac la tuak ɛ yɛn wee tuak ni bakä. But Jɔ̱ɔ̱n ca thal kɛ mi cɔal i̱ sulfur. But kɛn ɛ tuak. Ca lath rɛy bärmiɛl kɛ silver kɛnɛ tuak. Ciɛ tuak lo̱k. Mëë ca ŋa̱c ɣöö cɛ tuak lo̱k cua wa̱a̱ kua naŋ dɔɔr bɛ wä li̱w kɛ buɔth. Ala wä dee wi̱i̱ duunä kɛ pen mɔ naŋ ni ɛ gua̱a̱p bɛ wä li̱w kɛ buɔth thi̱n. Kɔ cɛ thil duɔ̱ɔ̱p mi na̱k kɛ jɛ. Gat ɛ cap Kuɔth ɛn ɣöö bɛ tin la nyin tɛ̈ɛ̈ni cieŋ kuäärä Kuɔth bɛ kä wä nɛn. Mëë ci jäl wi̱i̱ duunä kɛ pen mɔ kɛnɛ wä li̱w kɛ buɔth. Cɛ wä cieŋ ɛn wi̱ni mi kä mi̱eth kɛ jɛ ɛ ja̱ŋ nhial. Aleluya. A jɛn kuëë nyuuth ɛmɛ lɛ nɛn thi̱n ɔ. Min gɛɛc nɛy ti ŋuan ɛn walɛ ci nɛy diaal ruac thi̱n ɛlɔ̱ŋ ɛ Bayböl ni. Kɛ ɣöö jɛn ca wä gok kä gup jɛ ɣöö ca duɔ̱ɔ̱r mat thi̱n kä ca duɔ̱ɔ̱r ca woc thi̱n. Mi wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r mat thi̱n ba i̱ marik diaal ca lat thi̱n. Wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r woc thi̱n ca kui̱du kä tuŋ woc ɛ jiath. A gok mi bɛc bɛc mi wa kam Jɔ̱ɔ̱n bɛ kɔr kä mëë cɛ tuak lo̱k. Jɔ̱ɔ̱n li̱wɛ kɛ natural death, li̱wɛ kɛ liaal, li̱wɛ ni diaal a tëëk run ɛ kuɔr. Kɛnɛ mal li̱w. Min kɔn ɛ go̱o̱ri lat kɔn ɛ thi̱n ɛ ɣöö Jɔ̱ɔ̱n mëë cak jɛ ku nyuɔth nyuuth wi̱i̱ duunä kɛ Patmos. Ca nyuɔth nyuuth kɛ kui̱ duël Kuɔth da̱ŋ bärɔw ti ti kä Asia. Asia ɛn ŋi̱c kɔn ɛn walɛ min ŋot wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Min ti China thi̱n. Min ti Japan thi̱n. Min ti Korea thi̱n. A jɛn Asia ɛn ɛ ca dhɔn naŋ wi̱i̱ duuni thi̱n. Duël Kuɔth in ca kulɛ wä lat kä ciöök 2 wä ciöök 3 kɛ duël Kuɔth da̱ŋ bärɔw tin ca ner kä ciöök 1 in ku kɔn ruac thi̱n bä 4 ɛ wä kä 9. Kɛn duël Kuɔth tɔ̱ kɛ duël Kuɔth ti ca la ruac Kuɔth. Cɛ Puɔl tëëkɛ duël Kuɔth ti ŋuan rɛydiɛn. Kurit ci Puɔl la ruac Kuɔth. Ɛpɛthɛth ci Puɔl la ruac Kuɔth. Mëë ca Jɔ̱ɔ̱n kun naŋ ni duunä kä Patmos ci nyiɛɛn nɛn ɛ gɔaa wä kɛn duël Kuɔth tëë kɔn tëë ca la ruac Kuɔth kɛ ɣöö ci jak Yecu Kritho li̱w mäni Puɔl. Cɛ tekɛ mi ji̱ tekɛ diɛ wäkɛ. Cua Jɔ̱ɔ̱n kulɛ jiök inɛ. Ɛ ɣöö ci gua̱a̱th ben kɛ ɣöö bi ner ɛmɛ wä la duël Kuɔth da̱ŋ bärɔw tin te kä Asia. Ɛn ɣöö ca yɛ ner ɛ Yecu Kritho cieŋ nhial. Kɛ gɔɔy in cɛ wä ji̱ kut gua̱n kɛnɛ kuäär ca ka̱m jɛ. Ner yɛn duël Kuɔth da̱ŋ bärɔw. Kä jɛn ɛ jɛ ram mi tekɛ yi̱i̱ Kuɔth da̱ŋ bärɔw. Mëë ti thi̱n wal kä ti thi̱n täämɛ kä bi ti thi̱n thil pek. A jɛ ram min ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛ li̱w luɛl kɛ ciötdɛ kɛnɛ riɛmdɛ. Kä jɛ ram min te wi̱i̱ kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. Aleluya. A jɛn kuäär te wi̱i̱ kua̱r wi̱c muɔ̱ɔ̱n diaal. Ca Jɔ̱ɔ̱n kulɛ ben jiök inɛ kɛ bɛth bärɔwdiɛn. Ca Jɔ̱ɔ̱n jiök jɛn bɛ luny jɔk. Lɛn yɛ kɛ kɛn ji̱ duël Kuɔth ɛ ɣöö Yecu bɛ luny jɔk. Bɛ ben ɛ ca jɛ kum kɛ pua̱a̱r kä bi weŋ diaal nɛn ɛ mɛn weŋ thiec ca jɛ jiak. Ni tiɛn nakä jɛ kä Kalvari. Ba kɛ jiɛc cuɔth bi bɔ Yecu Kritho ëë ci kɛn ɛ pua̱t jiap bi kɛn ɛ nɛn. Ca Jɔ̱ɔ̱n jiök lɛr yɛ kɛ ɣöö Yecu bɛ luny jɔk kä ba jɛ nɛn amäni wäŋ diaal tëë ca jɛ jiak. Kä jɛn a jɛ ram min gui̱n ni jɛn. A jɛ ram mi tekɛ buɔ̱m kɛɛliw. A jɛ ram mi tekɛ cieŋ mi thil pek. A jɛ ram mi ca ciötdɛ ka̱m nɛy diaal tin ci li̱w kɛnɛ nɛy tin tëk. Ala Yecu Kritho kuɛ la lat mi gɔaa mi ni̱n di ca lat jɛ mɔ. Kä kuɛ la lua̱ŋ mi ni̱n di ca ka̱m mɔ Kuoth. Jɔ̱ɔ̱n lat kɛ ji̱ jɛ kɛ ɣöö bi nɛy ji̱n Kuɔth da̱ŋ bärɔw tin ti kä Asia bikɛ thil diw kɛ min pal kɛnɛ. Ɛ ɣöö bi kɛn ŋa̱c ɣöö ci kɛn pal ɛ mi ci luny, ɣöö ci kɛn pal ɛ mi ci bi luny jɔk, pal kɛn mi bi luny jɔk kä tiek. Kɛnɛ duɔ̱ɔ̱r. Ca Jɔ̱ɔ̱n ka̱m ŋuak diaal ti la ciaŋ tëë kä Kritho Yecu kɛ ɣöö bɛ kɛ bä la duël Kuɔth da̱ŋ bärɔw. Riet in nakä thi̱n ɛlɔ̱ŋ kä go̱o̱rɛ ɣöö bä lat ɛlɔ̱ŋ. Ɛ riet in bärɔwdiɛn ɛ ɣöö Yecu Kritho mi wä ben kɛ ben ɛmɛ rɛwdɛ ba jɛ nɛn amäni wäŋ diaal tëë ca jɛ yap. Min ca kulɛ lar kɛ kui̱ ni̱i̱dɛ nɛy diaal tëë ca jɛ näk Cɛ pa̱t kɛ jɛ jiääk kɛnɛ nɛy diaal lo̱k kɛ jɛ ti lo̱k kɛ li̱eŋ ciötdä nɛmɛ. Kɛn bikɛ rɔ̱diɛn jiɛc li̱th kɛ cäŋ ɛ jɔak duŋni ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn jiaac maac in thil pek. Cikɛ bä rɛy tëëk ɛmɛ do̱ra. Nɛy diaal tiɛm buɔ̱cnɛ jɛ kɛ ɣöö Yecu mɛ pa̱t kɛ jɛ jiääk ca jɛ buɔ̱c ji̱ Ithɛrɛl diaal kä ŋur kɛn ɛ kärɛy kä jiök kɛn ɛ mi ji̱n gat Kuɔth ci nɛy kɔ̱kiɛn kɔn kɛn kɛ rɔɔdu. Latkɛ jɛ bä walɛ. Kɛn wäär ɛmɛ mɛ lat ruac Kuɔth Yecu Kritho tëë ni di kuëth gɛɛl tɛmɛ ti liɛŋ ɛ jɔwdɛ. But my friend, in Israel, dämaar kiɛ nyimaar, moc rɔɔdu kɛ buɔɔt, kä lɛ ni mi kui̱ni luɔtdɛ, ce̱tkɛ leny ni pay lar kac kac i̱ ci tuut dieth kɛ jam kɛ dɔw. Kɔ ji̱n kömi kum mi ci guic kä guic i̱di, mɛ cɛ ɣɔw jakä wäärɛ, ciɛ ram biɛ jakä buɔyɛ lɛ kä yɛ. Mɛ cɛ jakä col mɛ ciɛ ram biɛ luɔc buɔyä. Kä mi wä tha̱a̱ŋ da̱ŋ wäärɛ thuɔ̱k bi cim luny jɔk, ciɛ ram biɛ lar i̱ wäär bee. Anyɔk. Kɛ ram ŋäc rɔɔdɛ mëë tëë ji̱ man dee yɛ ti yɛn nɛy diaal i̱ ben gɔaa pal mëë ta̱a̱ ji̱ man ŋäc rɔɔd dee yɛ la rɔɔdu mëë tëë ji̱ muɔɔr. Ram mi dee la rɔɔdɛ mëë tëë ji̱ man. Kɛ raan kä yɛ. Okay, kä mëë ti ta̱a̱rɛ mi ta̱a̱ yɛ la tëk ji̱. Mëë ram mi ji̱ ta̱a̱rɛ mi rɔɔdu. Mi ken muɔɔr i̱ jiök mëë dan i̱ ji̱n mi lɔw mi guɛk guɛk inɛ kiɛ ji̱n mi dɛɛr kiɛ la dhomi mi yɛ ŋa̱c. Okay. Kä Yecu Kritho ŋäc rɔɔdɛ tha̱a̱ŋ in dap. Kɛ ji̱ Juudh jiök i̱di? Mëë ci ji̱ Juudh jiök i̱ ji̱n da̱a̱du ji̱n gat mi duŋ kiec. Di ruac lat di ruany di ŋuan kä pɛr rɔɔdu Kuoth cɛ wä no, no, no. Ni ruac yɛ ni gua̱ndɔɔŋ ni Abraham da̱a̱du kɛ run kɛ kini kɛn i̱ cop. Cɛ wä bi puɔ̱ɔ̱r Abraham am. Ɛŋu ta̱a̱n Abraham i̱ dap ta̱a̱ wanɔ. Aleluya. Kuɛn ɛ wä tuŋ ni Abraham mi ti kɔrɛ kɛ te run ti ŋuan. Ka mi te kɛn generation ɛ ruac i̱ thi̱n. Cuɛ na kul wä jiɔk bi puɔ̱ɔ̱r Abraham in instead of Moses. Bi puɔ̱ɔ̱r Abraham am. Aŋot kan Abraham i̱ dap ta̱a̱ wanɔ. Kualɛ mi nɛnɛ ɛ mi lat ni ɣöö aŋot kan Abraham i̱ dap ta̱a̱ wanɔ ɛn walɛ bä kɔn bɛ ɛn ɣöö kueth kɔnɛ. Aleluya. Kä thil ram mi ŋäc rɔɔdɛ mëë ka̱n ni dap. Kä thil ram mi ŋäc rɔɔdɛ mëë tëë thaarɛ. Thil ram mi ŋäc rɔɔdɛ bä mëë ŋot ɛ dum mi nyɛl nyɛl inɛ mëë ŋot ɛ puɔ̱ny ɛ wum ɛ göl ɛ thil ram mi ŋäc rɔɔdɛ. Ca ji̱ ku dap bä ci ku jal, but still kui̱ rɔɔdu. But ji̱ lɛ ŋot ka̱n ni dap ŋäc rɔɔdɛ. Haleluya. Amen. Ɛ ŋot ka̱n ni dap ŋäc rɔɔdɛ. Nyuuthɛ jɛ lɛ ŋu ɛ Kuoth. A jɛn ni kual a lat kä Jɔ̱ɔ̱n mi kua Jɔ̱ɔ̱n i̱ jiök i̱di a jɛ ram mëë ti thi̱n i̱ wal kä ci kɔŋ ti thi̱n kä bi ti thi̱n imäni cɛn kɛl. Aleluya. Ɛ ɣöö jɛn ɛ Kuoth mi wal ca lɛ ben dap kɛ raan kɛ ɣöö ca lat kä Bayböl Ibru ca wä dap Yecu Kritho ala raan ɛ ɣöö bɛ buɔ̱m dui̱rä ben thol kɛ ri̱ŋdɛ kɛnɛ riɛmdɛ kä bɛ gaat mani diaal bɛ naŋ rɛy kɛn. Aleluya. Yecu Kritho ni wä ca dap ɛ Meri cɛ Kuoth ɛ yɛr. Ɛ wä ca dap ɛ Meri cɛ Kuoth ɛ cɛ yɛr. Dap kɛ jɛ kɛ luɔt kä ɣöö bɛ jär ɛ ca lat Adam kɛnɛ Iv bɛ jɛ ben däk kɛ ri̱ŋ kɛnɛ riɛmdɛ. Cɛ luɔt ni wä ciɛ Kuoth. Ɛn ɣöö ca jɛ lar ɣöö ba jɛ nɛn ɛ wäŋ diaal. Yecu Kritho kɛ ben mi rɛwdɛ. Ci na bi wä ma̱a̱c ɛ ken kɛn ɛ nɛy tin bi waŋ ci kɛn bi waŋ ɛ ken kɛn ji̱th ɛ nɛn thilɛ jɛ. Bikɛ waŋ ɛ guic kɛn ji̱th. Ji̱th ɛ ba jɛ nɛn ɛ nɛy diaal tin wä ma̱a̱c kɛn tin wä tëëk ɛ mi do̱raar. Duŋni ɣöö nɛy tin wä tëëk ɛ mi do̱raar bikɛ rom kɛ ji̱th ɛ rɛy jam cikɛ bi te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ni yɛn min cuali kui̱ cuɔr. Kui̱ cuɔr la ja lar kɛ cuɔr mi ci tëëdi. A wa cuɔr mi ci mi̱th ɛlɔ̱ŋ gua̱a̱ mi ci cuɔr pɛn wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱rä mi näk mi ca näk. Kɛ cuɔr la cam ni mi ci li̱i̱ mi ca näk mi dɔ̱diɛn. Mi ci kɛ pɛn wi̱i̱ mɔk walɛ wi̱i̱ gua̱a̱r walɛ wi̱i̱ kɛɛwä walɛ wi̱i̱ tiɛɛl. Gua̱a̱n ku kɛn ɛ cam thi̱n. Ram mi ci mi̱th mi ci riaŋ a ci riaŋ a ca ɔbɔr kɛ riaŋ kɛ riaŋ mi ci ɔbɔr. Mi wä na rɔ̱diɛn ɛ bar yɔɔ bɛ duɔth wi̱i̱ kä min cam. Ala wee cɛ tiak cɛ rɔɔdɛ luäŋ kɛ kam nhial. Ɛ yɔɔ ci nɛy diaal wä ci na wä gua̱a̱n lakin cieŋ thi̱n min cor mɔ ŋäc Kuoth ɛmɔ. Kɛ ɣöö cɛ riaŋ ɛlɔ̱ŋ ɛ ca ɔbɔr. Bi power ɛ yɔl lɔ riaŋ lɔ thuɔ̱k bi gɔ̱kɛ. Bi luɔ̱kɛ kɛ muul gut kɛ rɔɔdiɛn, gut kɛ rɔɔdiɛn. Bɛ lɔ jɛn jɛ kɛɛl kɛ nyuŋ go̱o̱l cɛ lɛ cop gɔ̱a̱l gɔ̱a̱l col. Aleluya. Bɛ lɔ jɛn jɛ kɛɛl kɛ nyuŋ go̱o̱l cɛ lɛ cop gɔ̱a̱l col gɔ̱a̱l cɛ gɔ̱a̱l kɛ jɛ kɛ lɛl i̱ jɛ kɛ thuk kɛ mi̱eth. Aleluya. Jɛn ta̱a̱ Krithian mi ji̱ gɔ̱a̱k kɛ cam. Tëë Krithian ni tëë cam kɛ gɔ̱a̱kiɛn ni wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n in gua̱a̱mɛ. Kɔn ni kɛ cäŋ ɛ ca ji̱ la̱k kɛ ciöt gua̱n kɛ gat kɛ yiëë gɔ̱a̱r rɔɔdɛ, ji̱n ca ji̱ moc ɛ gɔ̱a̱k. Ɛ yɔk ku thi̱n ku kɛ cam kɛ dueerku ci kualɛ walɛ ci kɛl put. Muɔlɛ ci mi dɔ̱ŋ yɔk ɛ put. Ci mi dɔ̱ŋ yɔk ɛ put. Amäni mi ci dɔ̱ŋ mi ji̱n kɛ ta̱ŋ dee ta̱ŋ bɔɔkdan. Nɛni jɛn ɛ nyit kit. Buaŋ wä lar ɛ bar ci rɔ bi bar. Aleluya. Wä ci gɔ̱ku ci kɛ cam. Eri kɛ cuɔɔr mi ci riaŋ ɛlɔ̱ŋ cɛ gɔ̱kɛ cɛ kɛ cam bɛ lɔ jal kɛɛl kɛ nyuŋ go̱o̱l. Cɛ lɔ cop gua̱a̱th col. Ba cɔl i̱ kui̱ cuɔl. Kɛ ɣöö la jal ŋiɛc kɛ rɛy nyuŋ go̱o̱l mi ci kɛ cuɔ̱ŋ wi̱i̱ duɔ̱ɔ̱r kɛ nyuŋ go̱o̱l ba ŋi̱i̱c i̱ puc cɛ rɛ kɛ cuɔɔr. Bat cɛ cuk gua̱a̱th col. Aleluya. Cɛ rɛ kɛ cuɔɔr bat cɛ cuk gua̱a̱th col. Cɛ Krithiani ni cɔc cɛ Krithiani bat cɛ cuk gua̱a̱th Krithiani. Yɛn ɛ ku gua̱a̱th na la lat. Aleluya. Amen. Cɔc kɛ la Krithiani. A mi ci wee thiec yɛ la wee ɣän Puɔl. Kä mi ci ni nyɔk yɛ thiec bi jiɔ ɣän Pi̱i̱tɛr. Mi ci ni nyɔk yɛ ɣän Mɛri a ca wut ɛ lak ni kä. Aya. But cɛ cuk bä Krithiani. Cɛ cuk. Kɛ cɛ ŋu lɛl. Cɛ ciöt Yecu Kritho cɛ ŋa̱r ŋa̱r kɛ pua̱nyni. Ciöt in kɛn nɛy diaal. Ciöt in ca wi̱c muɔ̱ɔ̱n ca luɔc kɛn kɛ jɛ. Ciöt in ci nɛy diaal luɔc maarä kɛ Kuoth. Ciöt in jiaac kɛ ni luɔcni. Ciöt in juɔc kɛ rik. Mëë ji̱n wi̱i̱ kä Lat Diaal mi ciökä 3 ni kä bɛ̈th in kɛɛliɛn. A wä piny. Mëë wä Pi̱i̱tɛr rɛy luaak Kuɔth kɛ nyaŋ thiaŋ kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Mëë cikɛ cop rɛy luaak Kuɔth tëëkɛ wut mi la li̱m ni ciaŋ. Wut mi li̱m la li̱m ni ciaŋ. Ci Bayböl ɛ lar tëë run ti 38 walɛ ciɛ jɛn. Tëë run ti 38 duenyä ɛ dueny mi di̱i̱t. Lenyɛ kɛ di̱t. Almost a run 34 walɛ lenyɛ run 4. Dueny mi tëë run ti 38. La li̱m ɛn a ni ciaŋ thok luaak Kuɔth. Cɛ na cil kɛ li̱em, cɛ na cil kɛ li̱em. Amäni bo̱o̱th luaak Kuɔth bä la ka li̱em ɛ bala kɛn a moc jiɛn riɛni. Haleluya. Mëë ci gaat ti buɔ̱m buɔ̱m ben. Ti jäl kɛ wut mi cɔal i̱ Jesus kɛɛl in kɔc ciötdɛ lɛ lat yɛn walɛ. Pi̱i̱tɛr kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n cikɛ gɔ̱a̱r di̱t. Cikɛ PhD ni, cikɛ master, cikɛ doctor. Kɛ ni ci dɛk. Ram mi diɛk kɛ thoŋ Nuäär, ram mi thil mi tëë jɛ. Ala wä ciɛ gɔ̱a̱r. Kɛ ni ti dɛk, but jäl kɛn kɛ ram mi bumbum mi cɔal i̱ Jesus kɛɛl. Mëë jɛ cop ku run mi dueeny ila nɛ li̱m ni ciaŋ. Ci dueeny ɛ guic kɛ ɣöö ram mi li̱em mi ci mät wä ka Addis Ababa di yɛ ŋa̱c ɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kɛɛrɛ cɛ li̱em ni. Ɛ ɣöö li̱em mi cɛ inɛn bi̱i̱ kɛ kut ɛnɛ bɛ rɔɔdɛ cu moc kɛ ca̱a̱p kɛ dee diit ti gɔw ti lɔɔl ɛ ji̱ kɛ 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 da̱ŋ sometime bɛ rɔɔdɛ da̱ŋ piny inɛnɛ. Mo lɛl lɛl ɣöö kɛ dup mi cɛ inɛn ji̱ liŋ ɛ li̱th. I̱ jɛ please cäŋ tɛl thok mi ŋäcɛ bä. Please, please, ruacɛ please kɛ ɣöö go̱o̱r ɣöö bi min latdɛ bi ɛ go̱o̱r liŋ. Mi cɛ inɛn ji̱ ram mi car bä bɛ ruacɛ thok li̱th mi ɛ buɔ̱nydiɛn i̱ yɔp bɛ wɛy kɛ kuk buny bɛ wɛy. Kɛ biɛ moc cɛ duɔ̱ɔ̱r. Jɛn ta̱a̱ ɛ la tekɛ duäny mɔ. Duäny mɔ mi ben da̱a̱r rɛy luaak Kuɔth. Yɔm mi cɛ inɛn ji̱ ram mi te cuk mi gɔaa kɛ ɣöö kɛn. They are very wise kɛ nɛy ti pɛl pɛl ɛlɔ̱ŋ kɛn liɛm. La nian nɛy ni kä cuk ëëdu ni kä waru. Bɛ ji̱ guic ɛ gɔaa mi ci war i̱ cop kä ci bi̱i̱ mi gɔaa la̱th bɛ ŋa̱c i̱ te jiɛp bikɛ yio̱w. So bɛ yi̱ moc kaar kaar ni ti gɔw ti bɛ ji̱ attract kɛ biɛ moc kɛ yio̱w. Ala dueeny ɛmɔ mëë cɛ gaat inɛn gaat i̱ bäkɛ rɛy luaak Kuɔth ci rɔ moc cɛ bieyni ti gɔw. Wee wäkɛ luaak Kuɔth but thilɛ kɛ rial ɛ cäŋ ɛ kɛl. Mëë ci gaat i̱ ben cɛ gaat i̱ diɛl guic kɛ ɣöö la nɛ a guic ɛ kɛ ɣöö ba kulɛ moc. A jiök ɛ Pi̱i̱tɛr i̱ guic nɛy. Aleluya. Guic nɛy. Cuɛ guic i̱ ɛ rep ɛlɔ̱ŋ, cuɛ guic guic rep ɛlɔ̱ŋ. Ci Bayböl lar cuɛ bi ku guic ɛ gɔaa. Aleluya. Cuɛ bi ku guic ɛ gɔaa kɛ ɣöö ci gaat i̱ jiök guic nɛy taarɛ jɛ ba moc kɛ yio̱w ti ŋuan. Jɛn ɛ jɛn ba moc kɛ yio̱w ti ŋuan. Pi̱i̱tɛr jɛ ba moc kɛ mi leny yio̱w. Aleluya. Ba moc kɛ mi leny yio̱w. Mi cɛ gaat i̱ guic. Ti mi ni̱n i̱ tin guic ɛ gaat i̱ rɔm. A jiök kɔn ɛ. Thilɛ ni duɔ̱ɔ̱r yɛn a yiëë bɛ kɛl. A cäŋ kuël a yiëë kɛl thilɛ yɛ. But kɔn tiɛɛk mi tekɛ nɛy. Ti nɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r. Tekɛ nɛy kɛ duɔ̱ɔ̱r. Cɛ nɛy kɛ ciöt wut bi cɔal i̱ ji̱th kɛ ciöt Yecu Kritho raan Nathɛrɛth. Cɛ rɔ jäli. Aleluya. Aleluya. Ciöt Yecu Kritho raan Nathɛrɛth. Cɛ rɔ kä jäli. Baibol a lar i̱ cu rɔɔdɛ jiɛc kä yur rɔɔdɛ kä cu guɔ̱r ruɔ̱ɔ̱ŋ kɛ. Kɛnɛ copkɛ. Cukɛ rɔɔdɛ dee ri̱k kä jälɛ kɛ ra̱w kɔɔr Pi̱tɛr kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n cu luaak Kuɔth kɛɛliw tekɛ nyuɔ̱ɔ̱n mi di̱i̱t. Aleluya. Amen. Wä ca ciöt mi leny daap ca ka̱m dueeny. Ciöt Yecu Kritho lenyɛ daap, lenyɛ diamond. Kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n daap kiɛ gold kiɛ silver thilɛ kɛ luɔt ba diamond. A jɛn last, a jɛn the last thing, a jɛn min gɔaa ni jɛn mi tëëkɛ ji̱, tëëkɛ min gɔaa ni jɛn kä nyin wec muɔ̱ɔ̱n diaal. Duundɛ ɣöö ciöt Yecu Kritho lenyɛ diamond. Haleluya. Ciöt Jesus lenyɛ diamond. Kɛ ɣöö Pi̱tɛr cɛ ŋa̱t dee nuŋ yɛ thäm ni diamond, dueeny dee ŋu limɛ, dee ŋu tuŋ cuŋ mɛmɛ dee li̱w. Haleluya. Dee ŋu tuŋ cuŋ mɛmɛ dee li̱w. But mëë ca ka̱m ciöt Jesus. Ci Baibol a lar i̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ ɛ yuɔ̱th nhial kä cu go̱o̱r ruɔ̱ɔ̱ŋ kɛ kɛnɛ. Aleluya. Kɛnɛ copkɛ. Cukɛ buɔ̱m. Cɛ jal kɛ mi rɛw ɛ kɔɔr Pi̱tɛr kä liak ɛ Kuoth. Kä wäkɛ rɛy luaak Kuɔth kɛɛl. Cɛ bieyni diaal ila li̱m yɛ wala kalam pa̱a̱rä wala gerieni dee cɛ li̱m mi wen. Cɛ kɛ ba̱ny piny. Aleluya. Gerieni diaal ti cɛ li̱m bi puɔ̱ɔ̱r Pi̱tɛr kɛnɛ Jɔ̱ɔ̱n. Cɛ kɛ ba̱ny piny. Kɛ ɣöö ca moc kɛ ciöt mi leny daap kɛ leny diamond. Haleluya. Amen. Mëë ci Puɔl, mëë ci Puɔl, mëë ci Puɔl, mëë ci kɛ wä, kɛ wä kɛ ruac Kuɔth lat, ca kɛ duec, ca kɛ duec, ca kɛ duec, ca kɛ ba̱ny piny cikɛ muɔ̱n. Ɔ kɔrɛ, cua kɛ naŋ kä thiecin. Mëë ca kɛ naŋ kä thiecin. Kɛ wädär cu Puɔl kɛnɛ Thailas cu rɔ tiɛt kɛ dic kɛ liɛk kɛ kuäärɛ Jesus. Cuɛ thiecin kɛɛliw cuɛ jɛ lath. Mëë ca ciöt Yecu kɛk thiecin kɛɛliw cuɛ jɛ lath. Cu kuani diaal pɛn kä cu thieŋ rɔɔdiɛn lɛp kä cu ram raw a rawdɛ. Aleluya. Ciöt mi lɛm ni thiecin ni. Aleluya. Thiecin ni ca kä gɛk kɛ kuani ti buɔ̱m buɔ̱m. Cuɛ thiecin cuɛ jɛ lɛp. Ala ram mëë nyin thiecin. Ram mëë nyin thiecin. Mëë cɛ na nɛn ɣöö ci duel kɛɛliw cɛ puay ɛ pak kä kɛ ram ɛ kɛ di̱i̱dɛ. Cuɛ tëëpdɛ ka̱n kä go̱o̱r ɣöö nɛ rɔɔdɛ. Ci Puɔl ɛ jiök nɔ, cu rɔɔdu nɛ kɔn diaal ɛ thi̱n. Ci Puɔl ɛ jiök cu rɔ lät kä duɔ̱ɔ̱r kɔn diaal ɛ thi̱n. Mëë cɛ ben jɛ mac dɔp kä cɛ na guic cɛ kɛ kuɛn cɛ kɛ jiök kɛn ma buuni kɛ diaal. Cɛ Puɔl jiök bia yɛn ɛ Thailas. Kä bä yɛ naŋ dɔɔrä kɛ pɛth. Cuɛ kɛ naŋ dɔɔrɛ, cuɛ kɛ ja̱ thöl kɛ pi̱w, kä la̱kɛ buɔ̱ɔ̱tkiɛn, kä la̱kɛ kɛ ruac Yecu Kritho kɛ wäär, kä cua la̱k kɛ wäär. Aleluya. Thilɛ run, thilɛ run, thilɛ run. Cua la̱k kɛ wäär, kɛ wäär cua la̱k. Ɛ ɛn ɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ mi jɛn i̱ yɔ̱ŋ ɛ tɛn dee la̱k kɛ wäär ɛmɛ. Aleluya. Amen. Yes. Cuɛ duun ɛ tɛn lɛ tomorrow. Cuɛ mi express. Ciɛ ciöt mi li̱i̱p run. Ciɛ normal name. Ciöt mi express. Haleluya. Ɔ mi yɛn ka yɛ kɛ mëë la nɛy mëë la tɔ ruɔ̱n kä Gambɛl. Gambɛl ɛ yɔ̱ŋ kua̱r ni diaal kɛ mi riet kɛ ruɔ̱n la kɛn ɔ mɛth ɔ gɔaa bi rɔ gör yio̱w. Mɛ ram te kal bä bɛ rial go̱r. Mi te li rial bɛ gua̱a̱ gan te yio̱w go̱r. Cikɛ yɔ̱ŋ ɔ gɔaa kɛ wä naŋ 2010. Ɔ ri̱t nɛy ruɔ̱n ni wi̱i̱ luaakdan raar thɔk mi. Nɛy diaal ri̱t amɔ dhɔriɛn ri̱t luaak ɔ gua̱a̱dɛ. Luth diaal cukɛ mal jiɛɛn kɔn thäk kɔk. Am po̱o̱l mi di̱i̱t mi di̱i̱t nɛɛthin mi la wi̱i̱ caarɛ inɛ kɔk rɛw. Ca kɛ jakä compound kɛɛliw buɔyɛ. Ca piano ya ka̱m raar pal amɔ kɛ palɛ. Mëë ci rɔ ku thol kɛn yɔ̱ŋ ni lɛn diaal. Cukɛ wä kɛ ŋot ji̱ Christian Temple Church pal ɛ kuan pal in wä däk. Okay, yɔ̱ŋ mëë kɛn i̱ cuk kɛn. Nikɛ nɛndiɛn kɛ karabä cu ji̱ bɛ kɛ luek cu bä raw ni kɛn kɛ nɛy kɛɛl. Aleluya. Yɔ̱ŋ cu bä raw ni kɛn kɛ nɛy kɛɛl. Thilɛ pɛm i̱ kɛn i̱ yɔ̱ŋ. Ɛ kɛn nɛy dee kulɛ bä raw ni nhiam lɛn ɛ. Kɔn ɛ mɛ bo̱th pal go̱o̱r la ruac Kuɔth ɔn cäŋ i̱. Thulɛ bä a nhiam kɛ ni kiɛn diaal mi ca la jiök kä kɛɛl a tat Kuɔth kɛn ni jɛ. Aleluya. Ci rɔ thil mi kɛn juaŋ jɛ ŋi̱i̱. Aleluya. Ci rɔ thil mi kɛ ciöt Jesus thil ram mi dual, thil ram mi puɔt jɛ. Aleluya. Whether ji̱n yɔ̱ŋ Kuɔth bɛ ji̱n yɔ̱ŋ kɔaŋ thil ram puɔt ciöt Jesus. Mi ji̱n kɔn mi ciöt Jesus. Ɛ yɛ lat ɛ mi ca lät ɛ lat. Pastor ca lät. Tëëkɛ ciek ala nyɛ wecdiɛn kɛn ji̱ Equatoria. Ɛ yuɔth jɛn ɛ ciek mi rɛɛt mi thil cɔw, cɔw kuany kɛ tɔŋ kɛ rɔm rɔɔdɛ kɛ tɔŋ ban ŋi̱c ciöt Jesus. Ca wä jiäk ɛ thar mi jiec mi lir mi guur wä kɛp ɛ mɛn tin can piny rɛy ruɔ̱ŋni. So mëë ciek ɛmɔ jiäk. Cɛ ciek jiäk ni ɛn ɛ tɔŋ kɛ cɛ rɔ guŋ ɛn ɛ kɛt ɛ di luaak Kuɔth kä yiɛn ɛ tɔŋ kɛ. Cɛ ben i̱ ciek kɛ par par gat mi ci dhök cɛ rɔ cɛ mi kɛ i̱ bɛ mɛn a biɛ kɛp ɛ piny rɛy ruɔ̱ŋni. Mëë lɛ cop cɛ ciek mi jäl ŋɛn ɛ ji̱ mi jiäk. Aleluya. Ciek mi jäl ŋɛn ɛ ji̱. Mëë lɛ ben i̱ ciek mëë jɛn i̱ bɛ ciek kɛp i̱ ciek kual i̱ piny ci ciek jiök wä go̱o̱r mɛ cɛ wä go̱o̱r i̱ puɔ̱nydu. Ci ciek jiök puɔ̱nydä, puɔ̱nydä gat gua̱n jiɛlnä ku cuɔ̱ŋ i̱ gua̱a̱m kɛ ciöt ji̱. Aleluya. Cu duun a cuɔ̱ŋ ni pi̱i̱ kɛ nhial go̱ny lapä ni ɛ kin kin i̱ kɛ cu luny i̱ yɛn yieen i̱ kɔɔŋkɛ. Wut i̱ cuɔ̱ŋ i̱ gua̱a̱m kɛ ca yieen i̱ ji̱ mi cɛ nɛn, mi cɛ nɛn. Lapä i̱ gua̱a̱m. Aleluya. Ca kɔn rɔ̱dan kä yuak kɔn i̱ gua̱n jiɛlni mi thil luɔt. Mi gua̱n ca jɛ kä gua̱n pa̱a̱ny mi ca characterize kä Bible. Ca lat ɣöö ɛ Jesus Christ ɣöö yɛn kɛ yɛn dee a duun ni gua̱n jiäkni. Jɛn ɛ gua̱n kacä kä gua̱n ka̱a̱cni mi tuk ɣɔaa. Jɛn ɛ cier mi ɣɔaa mi lëëp. Haleluya. Haleluya. Jak kɔn rɔ̱dan kä pɛlɛ kɔn. Ɛ ri̱c ni kä. Kɛ ɣän dieth kɛ ɣä wi̱c ɛmɛ. Ri̱c ni kä tëë garkɛ ni kɛɛl. Ŋak ŋo̱o̱ŋ ŋo̱o̱ŋ ŋak ŋo̱o̱ŋ ŋo̱o̱ŋ ŋak. Tin ci rɔ jakä yɔ̱ŋ kɔaŋ ni täämɛ. Ala guɔ̱ɔ̱r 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 ikiɛn. Dee nɛ cuɔ̱ŋ jɔc cieŋ kɔn an kui̱ ram dee nyal naŋ. Kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ Jesus. Mëni jiök ji̱ ta̱a̱ run ji̱ thɛɛr puɔɔr mëni jiök ji̱ ci nɛy ŋak nɔm kɔn ŋak kɔn nyam mi tɔr ëë thuɔ̱k gua̱a̱m ëë tha̱a̱ŋ. Cɛ jiök nyaatdä cɛ ja̱ dee yɛ jiök nyaatdä cɛ jiök ji̱n nyaatdä. Mi ku gat mi ri̱cdä lɛ wä ben mi ri̱cdä. Cɛ jiök gat ɛmɛ dee ji̱ da̱k cuɛ wä. Cɛ wä yɛ gat ɛmɛ guic ci nyin kɛ ɣɔm. Kä tëëkɛ ta̱a̱ mi dɔ̱ŋ cɛ yɛ ciɛth ɛ gɛr. Ala Jesus Christ cɛ lɛ ni kɛɛl cɛ mɛ la̱t cɛ yɛ gat lɔ̱ŋ. Ala Jesus Christ mi ti kɔɔrɛ. Ci di mɛlɛ lɛ jɛɛr. Aleluya. Amen. Kɛ thil mi di li̱i̱du kɛ maar. Ci di mɛlɛ waŋ piaar kɛ thil gua̱di wä tɛɛ thi̱n. Aleluya. Amen. Ci di mɛ jal bin bi lon mi tharɛ rɛɛt kɛ la jɛ kumɛ gɔaa. Aleluya. Yes. Jesus Christ ci di jal kɛ wi̱c mi tɛɛ tɛɛ rɛɛt nɛ di wi̱c guɛt. Mi ciɛ jek. Jesus Christ mi ciɛ jek. Ɛ ciɛ jek. Ci diaal ŋa̱c kɛ nɛ ji̱ li̱n ɛ wi̱c taarä. Aleluya. Amen. Ci jal ŋi̱c duɔ̱ɔ̱p. Ram ci Jesus Christ jek cɛ mi leny diamond jek. Ram ci Jesus Christ jek cɛ mi leny daap jek. Ram ci Jesus Christ jek ɛ cäŋ ca ji̱ ka̱m jiö wut ɛ mi cɔal i̱ Alamadin. Ala ram mi riäŋ ni jɛn kä Ethiopia kɛɛliw kä tëë kä number 400 wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw kä riäŋ riäŋ diaal. Ɛn walɛ wa cɛ wä kä number 9. Aleluya. Riäŋ ni jɛn ŋän wut mi cɔal i̱ Bill Gates kä America. Wä nɛy ti riäŋ ni kɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n number 1 up to number 10 kɛ ji̱ America. Ɛ walɛ ci wut mɔ rɔ riɛny kä number 9. Wut Ethiopia mɛ. Ŋot ɛ bä Bill Gates go̱rɛ Jesus. Aleluya. Bill Gates go̱rɛ Jesus. Alamadin go̱rɛ Jesus. Mi ken ni Jesus ji̱ my friend. A cäŋ ca i̱ ka̱m Gambɛla kɛɛliw. Kiɛ mi dakä ji̱ lɔŋ mi di̱i̱t mi di̱i̱t ken ni jɛ. Ram ti ji̱ ri jek. Ji̱ dee la ran kɛn rɛy tukä. Kä bɛ jɛ naŋ wi̱i̱ tharay ni. Aleluya. Yes. Nɛy diaal tëë bä rɛy kua̱ri ji̱ kɛ can ɛn walɛ til kɛn. Nɛy diaal tëë jiɛn kä ɣɔw ɛ ci gaatkiɛn thuk lia̱a̱ ɛn walɛ tekɛ kɛ jɔl. Yecu Kritho ciɛ kum mi jiääk mi la ɛn moc gat kɛ ciɛ nöŋ kui̱ liɛk. La jiääk mi gat kɛ ciɛ liɛk la jiääk. Aleluya. Ni diaal in go̱o̱r gaat mi cikɛ lɔckiɛn lip Jesus bikɛ gaat jek baaŋ. But mi ji̱n i̱ wi̱i̱ kä kuth gueyni rɛy wec in gua̱a̱mɛ dee i̱ kɔn jiɔ nam bo̱o̱r mi ken yɛ no̱o̱ŋ cien bi moc gat. Nam bo̱o̱r kulɛ ŋa̱cni jɛ gat dee ci kulɛ dap, dee kulɛ dap ɛmɛ go̱o̱r mɛ dee kulɛ cak kulɛ cam bi ciɛ cɛ dee jiɔ no̱o̱ŋ ni nam bo̱o̱r. Mi kɛ yio̱w go̱o̱ri tɔ bɛ ji̱ jiɔ bi moc tɔ gua̱a̱c cu mɛth ɛmɛ lɛm ban moc ɛ kɛ yio̱w ti ki̱ni ŋuan. Kä dɔ̱ŋ bi wä jek ni yio̱w ti ki̱ni rɛw moc jɛ ŋuäl. Jiɛc tɛ la moc na ŋuäl. Aleluya. Amen. A gua̱n ŋuäli la moc na ŋuäl ji̱ kɔaarɛ kɛ ji̱ ŋuäli. A ta̱yɛ yɔ̱ŋ kɔn diaal ni kɛ ji̱ ŋuäli. Cuɛ diaal bä kɛ ji̱ ŋuäli. Dhom bä kɛ ji̱ ŋuäli. Jiɛc tɛ na gua̱n ŋuäli ni rɛ guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ kɛ ji̱ ŋuäli. Mi ji̱n nɛɛk nath ca i̱ bi mi liak kɛ jɛ bia ji̱n kɛ wɛɛr kam ciɛ ni lulut. Mi jɛl mi nɛɛk ni ram mi bëë kɛ ɣöö nɛɛk nath mi rɔ puɔ̱ny a ŋuäl di go̱o̱r kɛ puɔ̱ny a ŋuäl kɛ ɣöö rɔ puɔ̱ny a ŋuäl nath ti yɛ naath. Ca jɛl ɛ thuk in jɛl ɛ diaal thi̱n a jɛl ɛ la cär jɛl ɛ gua̱th ti la guic ɛ nyin gɔaa ci waŋda cuŋ gɔaa kɛ ɣöö puɔ̱ny ŋuäl. Ala ciey kɛ nɛy diaal guɔ̱ɔ̱rkɛ jɛ kɛ ji̱ ŋuäli kɛ jɛn ɛ gua̱n ŋuäli. Puɔ̱nydɛ ɛ gua̱n ŋuäli ciey kɛ nɛ puɔ̱ny ŋuäl. Kɛ ciey ti go̱o̱rkɛ kɛ jɛ mi wä Yecu Kritho wä ben jɛn ba jɛ cuɔth kɛ mac thil pek. Aleluya. Kɛnɛ ji̱ ŋuäli diaal ɛ ya jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ji̱n go̱o̱r wä bia puɔ̱ny ŋuäl. Kɛ ŋuäl ɛn ni kɔn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛ mi gua̱n ŋuäli mi jɛ ben dhɔru. Mi yɛ nyuur, mi yɛ nyuur, yɛ nyuur yɛ go̱o̱c cɛ, mi yɛ nyuur yɛ cɛ moc ko̱l. La ya di̱i̱t mi pi̱i̱ ni yio̱w ji̱, aleluya. Kuɔ gua̱n ŋuäli la ŋa̱ckɛ. La ya lɛr i̱ malɛ mi caŋ caŋ amɛl inɛ malɛ ka luaar. Go̱o̱c i̱ wä bɛ bä pi̱i̱ ni yio̱w kɛ yio̱w. Kä cɛ yio̱w ŋak cam, kä yɛ yio̱w ŋak cam, puɔ̱ny ŋuäl. A jɛn yɛ cɛ cɛ nɔ puɔ̱ny ŋuäl la bɛ dho̱ri na köpɛ na moc ɛ ŋuäl. Mi ɛ ben duel bɛ i̱ moc ɛ ŋuäl. Kɛ jɛn ɛ cor mi ci rɔ päl piny ni ɛ cop duel cɛ rɛ ɛ kun. Kɛ kun mi yɛ jakä tɔɔc ɛ duelu kuak ku diaal bi rɔ rual. Ci tɛn mi yɛ jakä tɔɔc ɛ lɔɔcdu puɔ̱nydu bɛ rual kɛ liw bi rual bi rual bi rual bi rual kɛ liw. Amen. Ba ji̱n mi cɛ jakä tɔɔc ɛ duelu bi niɛn ru gɔaa. Mi ci ji̱th jakä tɔ̱ i̱ duël bi niɛn kɛ mal. Kɛ nɛn yɛn ɛ duenydan mëë ca ka̱m ji̱th ɛ cu rɛw ni jɛn cu tɛɛŋ ɛ lɔcɛ kä liakɛ Kuoth kä köökɛ. Kä ci ji̱ wec diaal ga̱a̱c kɛ mi ca lät kä duel. Yecu Kritho kuäär mi gɔaa. Dämaari cuanɛ ji̱th ɛ lo̱k. Dee jiök yɛn nɛy diaal ti lat ŋuɛ̈tni. Ɛ ɣöö wäär mɛ ca tetdu. Ji̱th ɛmɔ kuɔ̱k kɔn ɛ thilɛ ɣɔk ci go̱o̱rɛ. Ji̱th ɛmɔ kuɔ̱k kɔn ɛ cɛ yio̱w kɔn go̱o̱r. Ji̱th ɛ go̱o̱r ni lɔcdu kärɔa. Kä jɛn mi cɛ wä rɛy lɔaacdu bɛ tëkdu jakä gɔaa. Ji̱n bi ta̱a̱ tëëk kɛ du ŋa̱c bi nyin gɔaa lu ŋa̱c. Kä mi ken kuëën bi kuëën kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thil confusion. Kuɛ ji̱n ci bia yio̱w. Kä mi kui̱ ji̱th ɛ yio̱w. Tëëkɛ mental disorder. Ala ca̱rɛ la ŋɔakɛ disorder, la ŋɔakɛ guɛcɛ. Min dee latdɛ walɛ bɛ naŋ kä muɔlä mi tɔt. Min dee latdɛ muɔlä mi tɔt bɛ latdɛ walɛ kɛ right, kɛ wrong time. Ko mi kuali nyalɛ walɛ kiɛ ruedu nyalɛ walɛ kä dɔ̱ŋ ci kuɛn la ko di kuɛn thar kä jɛ. So ci ŋuak cikɛ lɛ di cikɛ mɛth. Ko nyal wee ben kɛ taam bi ken yio̱w ni jek bi wi̱cdu nyuɔ̱ɔ̱n. Ŋäc nɛy diaal ci kuënɛ kɛ ni thuɔɔk gɔ̱a̱r kɛ ɣöö thiecɛ ji̱ ta̱a̱ buny, thiecɛ buthkuut kɛ run waŋ, wi̱cdu nuɛɛn, wi̱cdu nuɛɛn. Kɛ ɣöö ken yio̱w ni jek ci kuɛn kɛ wrong time kɛ ɣöö gua̱n jiäkni la ŋɔakɛ disorder. Cɛ ji̱ moc kɛ disorder ma̱a̱c ci kuɛn kɛ wrong time, bi gɔ̱a̱r yio̱w ciɛɛt, ci gɔ̱a̱r bi lɛ cuɔp, wi̱i̱ nyuur grade 8, no̱o̱ŋ 1.0, ɛ wi̱i̱ nyuur nyuɔɔn. Aleluya. Amen. Kuay wi̱i̱ nyuɔɔn ci rɔ naŋ kuën kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ken ŋa̱c. I̱ ji̱n ɛ a balaŋ. La ni ni ji̱ jɔɔc cieŋ na bi ji̱n balaŋ, bi balaŋ no̱o̱ŋ kuën confusion. Sometime bi wä ruëc kɛ nyam mi ci lɔcdu jɛ go̱r, kɛ ɣöö ci rɔ jakä balaŋ tɔ̱ ji̱ kɛ nyi diaal ɛ tak, yɔw kui̱ wä lo̱k yɛ rɔ cië ruëc. Mi cië lo̱k ŋui̱ bɛ i̱ lam, nyam ɛ gɔaa ji̱n wi̱i̱ go̱r dɔ̱ŋ cia bi wä dak. I̱ ti ŋuan no̱o̱ŋ Cɛytan kɛ na. Cɛytan ɛ gua̱n problem ni. Wuni mi jiök ɛ kɔn i̱ wuɔc rɔɔdan thi̱n ciɛ ŋa̱r. Mi jiök kɔn i̱ wuɔc ni rɔɔdan thi̱n ca tëë duɔ̱ɔ̱p wäär ɛmɛ. Ciɛ duŋ mɔŋä. Lot ɛ tëk in käm Cɛytan ɛ kɔn thilɛ mi gɔaa mi dee kɔn ɛmɛ la thi̱n inɛmɛ ɛ kɛl mi gɔaa lo̱w yɛlɛ. Thilɛ jäŋ ɛ kɛl. Ŋuak diaal käm kɔn kɛ ti la rik. But Yecu Kritho ɛ ruac nɛy kɛ ciötdɛn walɛ. Kɛn wäär ɛmɛ jɛn ɛ Kuoth mi gɔaa. Kä ciötdɛ jakɛ bäny kä jäl, kä ciötdɛ jakɛ rik diaal kä thil, kä ciötdɛ jakɛ yɔ̱ŋ kɔaŋ kä bɛ thuɔ̱k, Kä ciötdɛ jakɛ ler kä bɛ wä bar. Kä ciötdɛ bä jakɛ dɔ̱r kä bɛ jiɛɛn. Kä ciötdɛ bä jakɛ kac kä bɛ thuɔ̱k. Kä ciötdɛ jakɛ liak kä bɛ jiɛɛn. Haleluya. Amen. Kɔ da̱rɛ one tool, cuarɛ guic i̱ mi tɛm tɛm. Haleluya. Da̱r jiɛk ɛ di̱t. Tool Cɛytan mi ti lɔc wä da̱r, ti kɛ tool Cɛytan i̱ bumbum. Kɛ da̱r jɛ ni kɔn rɔɔdan ɛ cɛ yaŋ ŋak nɛn duŋ dee yo̱o̱ kual, cɛ duŋ ŋak nɛn duŋ dee yo̱o̱ mac. Ɛ da̱r. I̱ bi tekɛ ti ŋuan ti mëë ji̱ kɛ na. Haleluya. Haleluya. Amen. Cɔ mi latdɛ kɔn ɛ wääri. Ɛ ciöt Jesus. Haleluya. Ciöt mi lim lim. Ciöt mi ca ka̱m wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Ciöt mi jaŋ naath kä bikɛ cieŋ rɛy ma̱a̱. Ciöt mi moc naath kɛ tɛth lɔaac. Ciöt mi luɔc naath ɛ lɔr rɛy ri mi kiɛn. Ciöt mi jak can kɛ ɣöö bikɛ a tël. Jɛn ciɛ ciöt mi muɔ̱ɔ̱n ni naath kɛ rit. Ɛ ciöt mi no̱o̱ŋ ni tëk mi do̱raar. Haleluya. Pal. Haleluya. I̱ ji̱ ciöt ɛmɛ liŋ dämaar kiɛ nyimaar. Jɛn ɛ ciöt mi tëk ji̱ jakä gɔaa. Mi wi̱i̱ jɛ wä ŋa̱c kä wi̱i̱ gɔɔydɛ wä jiöt ji̱n bi rɔ ŋa̱c ɛ wä ci wä rɛy tëëk ɛmɛ gɔaa. Jɛn ɛ ciöt mi moc naath kɛ tɛth lɔaac. Kä ciöt mi loc naath rɛy dueeri. Jɛn ɛ ciöt mi jak ji̱ kä lɔr kä kuany ɣɔaa mɛ. Kɛ gua̱n jiäkni jakɔ kɔn kä kuanykɛ. Jakɛ ji̱ kööp ji̱n ɛ kuany kɔaŋ kiɛ kuany leerä kiɛ kuany ti̱i̱lä kiɛ kuany gaak. Kɛ ɣöö bi ŋɔak diaal i̱ jiäk bi kɛn ruëëc rɛy tëkädu. Kä bi jiäkdu ba cieŋ mi tekɛ rik ti ŋuan. Kɛ ɣöö ram mi te kɛɛl kɛnɛ Cɛytan jɛn ɛ gua̱r in ni. Kä jɛn ɛ ram mi ci tiek i̱ ta̱a̱ gɔaa. Kɛ ɣöö jɛn dɛɛl ni duɔ̱ɔ̱p muɔ̱th kä kuɔth ɛ kɔɔth kä ni ciaŋ. Ba no̱o̱ŋ yɛn ben kä Kuäär Jesus. Bia luaŋ jek kɛ kui̱ nyinikun. Bia luaŋ jek kɛ kui̱ tëkädun. Bia luaŋ jek rɛy riŋnikun. Bia luaŋ jek rɛy ŋuɛ̈tdädun. Yɛn ɛ ŋuɛ̈tni ti dhɔw ti puɔl pa̱nykiɛn ti tekɛ pual pua̱ny ti tekɛ tɛ̈th lɔaac. Aleluya. Ila tɛ̈th lɔaac Kuoth Nhial kɛnɛ piny, Kuäär ɣɔaa kɛɛliw. A gua̱a̱th a ŋa̱c kɛ jɛ ɣöö a ji̱n min rɛl gɔɔydɛ rɔ, a ji̱n ji̱n min jiäk kɛ luaŋ kä jɛ, a ji̱n ji̱n min ci wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cak, a ji̱n ji̱n min ci raan lath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ba kuäär, a ji̱n ji̱n min ci raan ka̱m tëk kɛ ɣöö bɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ jɛ ruac kɛ ŋi̱ny ŋɔaani mi ci ka̱m jɛ kɛnɛ pɛl. Gua̱a̱th mi ka̱n kɛ ji̱ jek ci ba dee mi tekɛ mal, mi ka̱n kɛ ji̱ jek Kuäär Jesus, ci ri diaal tin ci nɛy kɛ kɛ cieŋ dee kɛnɛ wäär. Ci liŋ nɛy kɛ ni ciaŋ cikɛ dee mi thuɔ̱k. Thok diaal in ka̱n ji̱ jek cikɛ cuŋ kɛ kɛ cikɛ lɛ rik. Kua̱r a ŋa̱c ci jɔ̱ɔ̱n i̱ kɛ ka̱n ji̱ jek cikɛ ciɛn dee mär ciɛɛn. Kua̱r a ci buɔ̱kiɛn dee mär ciɛɛn. Ci lia̱a̱diɛn dee mär thuɔ̱k. Ani nɛy ti ca ji̱ jek thi̱n Kuäär Jesus. Ɛn wäär ma lac kɛ kɛ thuk ciötdädu mi rɛl gɔɔydɛ rɔ. Ciötdu min cak ri thok bikɛ ciɛɛn. Cakɛ yi cɔl Kuäär Jesus rɛy wec kä waŋ thɔa. Ɛ ɣöö wär kä ŋuɛ̈tni diaal, ŋuɛ̈tni diaal tin ci gua̱n jiɛn i̱ ciɛ jiɛn ŋa̱r ŋa̱r. Luny ni kärɔɔdu kɛ ciöt Jesus. Ɛ kɛ luny kɛ ciöt Jesus. Hallelujah. I believe your name, Jesus. Ŋa̱th ciötdu ɣöö ciöt mi lɛt. Ɛn ɣöö pal i̱ ci pal kɔn walɛ cɛn bɛ lɛt kä bɛ tekɛ luɔc ci ji̱. Ɣöö ci ŋa̱r nɛy kɛ ji̱, ci ŋa̱r ji̱ kɛ kɔn. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Gua̱a̱ra ɛ cäŋ buɔ̱yni diaal, cäŋ ji̱n te luɔt, cäŋ ni jaŋ na thok bi ka ni te luɔt, kä bi na cieŋ ciaŋ mi ciek, a kɛ pik ɛ wi̱c wan thok ɛ ciöt Jesus. Hallelujah. We believe. We believe Jesus. Ŋämɛ wä biɛ la gɔ̱a̱ra. Hallelujah. Wä ciɛ la ram mi ŋäth ji̱. Ca jɛ bi jakä puɔ̱nyɛ. Ben nakä wan thɔk kɛ kɛ luɔt kɛ ŋuɛ̈tni nyiet kɛnɛ ŋuɛ̈tni wuni. Kä dɔ̱ŋ mään kɛnɛ dɔ̱ŋ wuni. Kä gaat i̱ tiɛɛni kɛnɛ tin loc. Mal kɛ rɛy wec ɛmɛ. Kɛ ciöt ŋa̱ckɛ kɛ jɛ latkɛ. Aleluya. Ni diaal in bä ni da̱ŋ tin malä. Wuɔ̱thkɛ jakä cɛ rɛy malä. Kɛ bi lo̱c jɛn jɔk jakä cɛ kɛ puɔ̱th. Kɛ bi min ci ben jɛn jakä cɛ kɛ puɔ̱th. Kɛ wa ciöt jɛn jɛŋ mal. Kɛ ni do̱r gua̱n cieŋ. Kɛ wa lɛ cieŋ jɛŋ mal. Jaŋ ni kuak cieŋ kɛ bikɛ cɛ kɛ puɔ̱th. Aleluya, Jesus. A puɔ̱ny kɛn kɛ ci ni lɛ kɛ lɔaac kɛ ci bi ni nhial. Ka mal bi ni kɛ wi̱i̱.